Part 5, The Gorgon's Head. Res difficilima erat caput Gorgones abscidere. Eius enim conspectus homines in saxum vortebat. Propter hanc causam Minerva speculum Perseo dederat. Ille igitur tergo vertit, et in speculum inspeciebat, hoc modo ad locum venit ubi Medusa dormiebat. Tum falce sua caput eius unno ictu abscidit. Cetera Gorgone statum e somno excitatae sunt, et ubi remuiderunt, ira commotae sunt. Arma ropuerunt, et Perseum occidere volebant. Ille autem, tum fugit, Galea magicam induit, et ubi hoc fecit statum e conspecto iarum evasit.